Tikulandireni omvera athu nonse kulikonse kumwe muli kuchokera mzigawo zonse zinayi za mdziko lino. Dziwani kuti ife Dreams Media timakunyadirani kwambiri chifukwa munapanga chisankho chotsatira ife kuti tizikupatsirani zonse zomwe zikuchitika mdziko muno. Wawa Malawi. Siku labwino kwa aliyense kumene muliko. Siku labwino kwa aliyense. Ndiye lero ndikupasani kankani kuphunzana ndi Peter Mutharika. Afa Peter Mutharika. Kamene kanachitika mu 2019 pamene ankapanga kampeni kuti aloweso boma. Okay. Mu 2019 Peter Mutharika anapangisa Whistle Stop. Kuchoka ku Zingwangwa tinazungulira town kupita ku Machinjiri tinakathera ku Ndilande. Ndi chamba 6 ku Ndilande kuchi akuyankhula speech yake anazatulisa maonera kuti mutha kundinyoza ine, mutha kunditukwana ine, kutukwana chipani cha TPP, kutitukwana tonse. Koma osazanyoza office ya president. Anakula choncho. Osazanyoza office ya president anabwirizaso. Office ya president ija inapeza kuti inapwekisidwa. Ndipo yenawo anapita kukalowamo. Ndiye atapita kukalowamo. Zinthu zinapeza kuti zavuta kwambiri mwinaso kuposa somene zimafutira sanzawo mucha. Sikuti mungakana Malawi. Nonse mwajachiteze. Ambiri uno simungakani yani. Zinthu zinafika pokuti mpaka na mwina mwake munthu kumaona ngati mwina tifa, mwina sikoli silatu lagulisidwa. Ndiye ndimafuna kuizeni kuti achina Peter Mutharika sando kuti iweyo kuzawukira ya. Amapanga zinthu wezi 204 Malemu late Bingwa Mutharika akuti chosa munjala. Ndifeyo amene tinaiona TPP kuti TPP ndimene anthu anaja. Mumvesese bwino kuteko TPP sikubwera mucheza ngati mene mbaizwira kale. Ino mufira TPP ngati imene fe tinaiona 204 fainano mwina simunaione koma TPP ndi chipani chamu. Nakupanga zimene zozo ngamene sakumvesa utachoka mboma. Ndipo mukhalabe ku opposition andi mukukutika ndikukuzana mukukutika ku opposition chifukwa mwayamba udyo komanso ifeso a DPP chonde tuonese mtima wa chikondi kwanzatu, tuonese mtima wa chikondi kwa Malawi, tuonese mtima wa chikondi kuti tonse limodzi tikweze zikoli. Mawu amene ndikunena chifukwa chakuti panopo ndalandira maripoti osati masewera, maripoti wasati masewera. Maripoti mene zinthu zidile ku Eskom mene amabera ino Eskom so izikongoza ndrama za loni zoona. Eskom izikongoza ndrama za loni zoona. Dwangwa uye Salima Sugar izipereka loni kuma MPs ndetu government officials party officials Salima Sugar nditu ndizoona kuti izipereka maloni kuma party officials. Eskom izipereka maloni kuma party officials. Makra izipereka maloni kuma akura chonde. This is not on. Makra autinaka kura maro kumvera kuti head office ya Makra ikakale kumvera kwa perekedwa more than 28 billion. Ndizoona maro kungokura maro ndikuchita kulambura 28 billion ndizoona Makra. Makra zoona Makra ndizoona kuti Makra ingapereke 28 billion kumvera kukarambula maro kugula maro. Zoona kuti kukale head office ya Makra kumvera ini doa ndizoona Malawi. We should not joke. We joke too much in this country. Stop spending recklessly drama za Malawi, za misongo ya Malawi. Ndizoona kuti Adima izipereka maloni pamene inkafuna 12 billion kuti kulire chimanga, inkafuna so another 12 billion kuti ichite makoze bwino structure zao zose Malawi muno. Drama is total from a budget. This year's budget, we are talking of 60 billion given to Malawi housing kuti konze bwino zinthu zake. Ndi izikapeleka soloni kuma party officials zona.
ADMARC izipereka maloni tuma former MPs za Malawi Congress Party ndiye ena amena kudyerera ndizoona ndi kamanena mavie ena utaja na kamlepo mkuna tidanena kuti boma ndiliti ndilomweli koma nikuzeni chomwe tusintha opposition party newses za DPP zatikwana apapa tsopano tubweretsapo opposition party yamphamvu yomwe ili UTM kabambe ni mtumbuka na amene akhale otsutsa boma ulendo uno takulandirani a UTM ku opposition party tikuti kuyendetsa boma sinjuga yayi munthu wangu ochoka kunyumba kwake ku page house mapepala kuti nokapereka mapepala onena kuti idzayendetsere boma ayi si gambling yoyendetsa dziko la Malawi chipani choyendetsa dziko chimachokera pa office pake nicholinga chonena kuti zika zimene ziliye ndi yake dzikolo aziona kuti chipani chochokera yapo zikadzambuyenda tikashakaza pamenepo muganiza uja wa green card uja rangu kuganiza kuti mawasamuke so wanyamuka na office yo mulendo kwa America kuja kula lake kumaka apanga cheki ra gogwaza nuwo chifukwa chijaona chijasoda chonepo pena na jona bweretsa trakira kayona rulukira nalo kuti kaya kudimba kwa yanona kaba chifukwa sitingaloza office yapo ujendada chiruyendu usiku chokera komwe kumphepete kwa nyanja kuchiveji house akuti nokapeka makalata ngati aona ngati tuyendetsa njuga Malawi boma siri kusintha boma nilimeli jamwaliona lachoka pa likulu lake shifting the Aero City capital city of Malawi kuli tumpedzepedze simungai mecha kwera mwalenga inuyo boma lili kuno mawa nofuna tsopano niyankhule naye MCP ndi ululeni sinimarumidwa ni munthu nimangochikonda chipanichi koma mawa nofuna nipange video yoyankhula ndi MCP yoka sindikududzulani koma tufani kuuzeni zimene nduziona mu ulendo wa 2030 izi zitathana nazo izi tunauri tumavoti ya watu kudowa kukasungu kunchisi mchinji lilongwe dedza salima kotakota mzimba lumphi chiripa ifeyo ameki musadzatipatse timabokosi tamekirija ino mudzangu bweretsa madengu tizidzanguponya amene tikasonkhetsa komwe kumudziri dzangu kutumizirani mwave kumangochi chimodzimodzi kumachinga nsanje ulendo uno soda zione iwe ari DPP ndi system kupeja house konko muzigwirana mabarere mukamwa ambuye mtengeni ulendo uno DPP sidzaonekaso tikuyamikeni komanso kuthokozani popanga chisankho chokhala pamenepa kumvetsera komanso kuonera zomwe takubweretserani chomwe tingakupempheni choti ngati munalendo pamudzi pano tapangani subscribe chifukwa mukatero inu ndife tidzendera limodzi kuyambira lero mpaka na masiku omwe akubwera kusogoloko timabweratu ndi nkhani zochokera ngodya zonse zinayi za mdziko lino kotero kuti inu simukuyenera kuti mukhale kunja kwa nkhani zimenezi tapangani subscribe like comment komanso share kuti tikhale limodzi mu ulendo umenewu